Hola, ¿qué tal mis queridos amigos, amantes al folclore vallenato? En esta ocasión, Manguito Biche, al lado del gran maestro Rodolfo Castilla, el creador de esta maravillosa entrada que hizo en su momento al lado del cacique de la Junta Diomedes Díaz e Iván Zuleta. Quien lo acompaña aquí en el acordeón es Jorge Vergel. Vamos a recordar este clásico vallenato, esta entrada que para muchos es la mejor de la historia.